Lo uthethayo nguNgubisilo isikhahlelo endasinikwa ziingwevu. Ubawo uMene uNgangesizwe ngomnye weengwevu ezandinika isikhahlelo esinguNgubisilo. Ndinguye kwayifani, ndingunyana kaZanukhanyo, abanye bamazi ngogovernment waseMgcwangele, ngunyana katatomkhulu uSikoti, uSikoti kaMathunzini, uMathunzini kaSigwili, uSigwili kaNyakathe, uNyakathe kaMpanza, uMpanza kaMxoko, uMxoko kaGxaba, uGxaba kaMarhula, uMarhula kaHala, uHala kaMkhorhana, uMkhorhana kaNcelenduna, uNcelenduna kaNqabashe, uNqabashe kaDosini, uDosini kaNgcwina, uNgcwina kaNtose, uNtose kaNgolwana, uNgolwana kaMalangana, uMalangana kaSikhomo, uSikhomo kaNdunu, uNdunu kaMpondomise, uMpondomise kaNjanya, uNjanya kaSibiside, uSibiside kaSidweba, uSidweba kaNdlozela, uNdlozela kaZalangomo, uZalangomo kaLanga, uLanga kaNkosi. Ndithi bayethe. Ngutata omncinci wam ke lo endiphambi kwakhe apha. Ngutata omncinci wam ngendlela yoba ingabo notata omncinci abalapha nabakwaNkohla nabakwaMgquqi nabakwaMene bakhula beyifemeli enye kungekho kucalulana kwezindlu. Bekusandula ke ukubakho amaxhego anjengoodayeni, ixhego elalapha, noScott, noSmith, noMbhekeni. Ziinkonde ke ezo esilandela ekhondweni la.